Hola amiguitos, ¿qué tal? Bienvenidos a mi canal. Recuerden, están en Cuéntame un cuento Lili. ¿Me acompañan el día de hoy a cantar la canción del hoyo en el fondo de la mar? ¿Listos? Había un hoyo en el fondo de la mar. Había un hoyo en el fondo de la mar. Había un hoyo, había un hoyo, había un hoyo en el fondo de la mar. Había un palo en el hoyo en el fondo de la mar. Había un palo en el hoyo en el fondo de la mar. Había un palo, había un palo, había un palo en el hoyo en el fondo de la mar. Había un nudo en el palo en el hoyo en el fondo de la mar. Había un nudo en el palo en el hoyo en el fondo de la mar. Había un nudo, había un nudo, había un nudo en el palo en el hoyo en el fondo de la mar. Había una rana en el nudo en el palo en el hoyo en el fondo de la mar. Había una rana en el nudo en el palo en el hoyo en el fondo de la mar. Había una rana, había una rana, había una rana en el nudo en el palo en el hoyo en el fondo de la mar. Había una mancha en la rana en el nudo en el palo en el hoyo en el fondo de la mar. Había una mancha en la rana en el nudo en el palo en el hoyo en el fondo de la mar. Había una mancha, había una mancha, había una mancha en la rana en el nudo en el palo en el hoyo en el fondo de la mar. Había un pelo en la mancha en la rana en el nudo en el palo en el hoyo en el fondo de la mar. Había un pelo en la mancha en la rana en el nudo en el palo en el hoyo en el fondo de la mar. Había un pelo, había un pelo, había un pelo en la mancha en la rana en el nudo en el palo en el hoyo en el fondo de la mar. Había un piojo en el pelo en la mancha en la rana en el nudo en el palo en el hoyo en el fondo de la mar. Había un piojo en el pelo en la mancha en la rana en el nudo en el palo en el hoyo en el fondo de la mar. Había un piojo, había un piojo, había un piojo en el pelo en la mancha en la rana en el nudo en el palo en el hoyo en el fondo de la mar. ¿Qué les pareció, amiguitos? ¿Se divirtieron? ¿Qué les parece si nos vemos la próxima semana? Recuerden, están en Cuéntame un cuento Lili. No duden en suscribirse a mi canal. Besitos.